Oh, si? Okay. Welcome, welcome, welcome back to the On Brand Podcast. Mi nomber ta Joim. Naam ta Jael. Anto awe nos un guest in the building. E song ta give it away, pero... Hey. Hey. Ritmo y poesía Ah. No sieta slap, mane agua caliente con aletria Mi estrella po muri, mi supernova Lo queda brilla, mi talla riba pa sempre Na lo queda boy mi pia Tengo laga pendejada pa pendejada La cabo, mi Facts. sieta clásico Vaca brabo com rabo largo Tengo usa, bom mente, anto no laga Ende usa, guarda que vida baquis Nos pantorra morto buscabo Essa aqui tá Harambe. By the Glock Agora tem como Di também Denko. Vai drumi sangre Na Off of 12 rounds. Harambe Destino que llega nan Po llega na abo tambe Até de vigilante Chris Hey. Madale su lasto traje Damn. Reverse na ta feature length Di bos nanta cortometraje Es decir, mi ta superior Wa mi frase Off of nan 12 turta rounds. arte Independiente ta move Mi team This is hard. Aparte Double rank, triple rank Of quadruple, qua bos nanke Afoje prome verse Como as kibi mi ta candela Por que ta conocer Baranaki se trepa queda Bom dia nan descobri Na yamami e quem já wega Mil barra mi timpa safe Yes, sir. Ku ke bai guerra Por alma ma mi panera Britera pa manda plata Hey, yo. E besta dormiente lanta Baspanta bo bota lat Bota Ah. fanta bo bi di lujo Ama biba mi realidad Planta barra na borderrei Cabastrica na bandistad No sé kung kami ko dili. Esaki, ta 22 remix. One of my favorite songs, Dibo. Mane matende, one of Dibo favorite songs tambe. Si, si, si. This shit is hard. Yeah. Nega no sigue a mi, wabo sigue Dios Broma cubo Glock, machine cai, muri do 22 Numa tempo graba, mix e master, ya bota filme boss Kue bote blat, bisti scorte, babo po sirbi nos Ora mi squeeze, na cara ta twist, manela máquina Bolinha nanta papa, coi mucha, vai canta saquem sabo Shit irrelevante, style escape, cambia página Interbo team ta pussy, tanto negas com vagina Caminho pa sucesso, tá que banda, tá onda, bota bai Tengo mambo, favorite bad guy, ya mami cobra kai Zoya pali coco zoya, weto vlag na queda zói Ma quere com bom time de morto, a walk bota cai Live life, caba skibi, keep it true Se vou suportar me solo, quita para pa mi crew Andiano preto, pero bandi placa me ta juba Sub stage, publica dalbo, tomate e grita Picasso come pen, cada verse come drop ta arte Tem guy chiqui que é complexo de Napoleão Bonaparte Ora me espeta, desastre, massacre, quero matarte Com cirurgia barata, eu puedo desfigurarte Não queba, me queda baixa, adictivo, maneira droga Mi wave ta playa canoa, que banda se bota oga Ah? Conectado caminho pa nada, me tem roga Sali foi cura, pula, vai ruba, vai gara yoga ah. Oh, dear. All facts, No, ting, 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 remix. No saque, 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 half. Si, si. One. Remix ko que adencas. One. Hey. Wak. Mi mester bay No, no, no. Si bo block não no cruza no papo e o no mesa sa. Stop de gasta riba designer si bo que queda claro. Session grama chega ao que se nós tá bem mato dia me tá tira um rancho pro mim me 30k. Coco boca Hey, stay bate woke, ma man. bate não tem uma cansa. Do nami um com uma camba com sanca chiquipa mansa. Eu sou um bulo cuyo um droga pero floating é balança. Passo ni um co chiquito min polage ganha lanta. Os riba trapam pel, pai vakantie riba chillen nice. Um big tawero, sinta duro shout out nigga reis. Riba huur een jeep, sinta fun, like je bitch dan drijft de telefoon te bij den kluis. Het douche bompen subi life. Henny of champagne, like pito kima. Di mi gamba tin schenkers com mi no bisti inda tanto ko bati mi no po juda cima dalbo prima seguimento tin pero torto un garoli stima bondi riba Kelly da cabri sentado em GLA e no tem internet mi di no worry stel un DVD assim coi contento um to a tabo wo de GGD bo chai bananta swake coita dal maneira CBD un garoli duro compro boto com Digo lá, golaço digo lá que sem eu escapo, tinha digo lá drop que de eu rabo sabon bom mi no Sim, te digo lá, traco mano. rem Cabe como um push bolto un chai badal un panco jam Bondi no taril se demo mama su Jerusalem Oi mo meme Si, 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 si. Para, That no was hard, that was trek hard. 22 ta mi inter, ya mel un takeover. Bij Huh? skibe verse na di nobo, me stay you makeover. Shark Tank, bo negoshi, ma bin pa name over. The fucking game kaba fuga, no, mi ta stay over. 22 ta mi inter, ya mel un takeover. Bij skibe verse na di nobo, me stay you makeover. Shark Tank, bo negoshi, ma bin pa name over. The fucking game kaba fuga, no, mi ta stay over. Bitch. Yeah. Si, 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 si. Hey, Prome nos kuminsá, wara, wara, Heb su wara. best verse na papiamento, si of no? Eens, Oké, eens. anto. Prome, Danki. prome nos, prome, prome nos kuminsá. Dili, di kon pone e chorus den akabamentu anto no ta also meme? E kantika no tin un chorus, e koi ta gewoon. Mi ta tin ku ser e kantika. Bo ta tin ku ser, ja. Ma como, ma komende bo, mi ta komende. Oké, that's fair, that's fair. Ai, si. Mi nomber ta Juim. Mi nomber ta Angel. Mi nomber ta Denko. Si, awe nos tin Denko in the building. Welkom den On Brand Podcast, sa third host. Sa acaba. Hey, stay woke now. Yeah, yeah. Si, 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 si. Danki pa traha tempo pa nos, danki pa travel Danki leu. pa, danki pa ricibi mi tambe. Pa sa caba hospitality on point. Podcast nan, ifo take fucking notes. Hey, stay woke, né? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Si, nos Nou, ta appreciate si. e fact ku bo ta awe. Danki, danki. Denk no tun hende ku ku mi a verwacht ku mi ku laat on the pod. Mi no ta gaya bo nan. Nee, no, mate, mi ta, mi, bo, mi a splika bo tambe, bo sa, toch? Mi ta on ku podcast. Fanatico grandi di Basta, dus. No, nos Okay. appreciate. On pa mi ta riba un tambe ku mi ta considera, sea, they doing it right. Mm Appreciate it. Appreciate it. Appreciate it. Kon bai ku bo siman? How are you doing today? Bo sa, mi siman bai bon. Basta trankil. Bon, I'ma take it easy siman aki anto. So mi ta ta riba gas un par di siman back to back anto. Kon kurpa kuminsa mustra mi sta. Bo tin Either you ku take the break or I or break I you. make you. Si. That's a bar. Si, dus siman aki mi a pas'é basta resto trahando si, pero taking it easy after work. Ja. Okay, Nice. that's good. Siman aki mi bai mi bai chill hoor. Nice. Kiko ta e kosnan ku ta tin bo druk e laatste siman aki? Osea mi ta bezig ku par di project pareu aki. Mi tin un collab project ku Juni Martina, un ku Lele Man, un ku Naji, un ku Ale Kylie. So, osea, I'm, I'm Dus busy. hopi kos I in mi the tin mi works right album now. tambe. Bo tin bo album. Yeah, Na yeah. banda, Ku ta si. sinku eri. Si. Di sinku, okay. Damn. De kon bin tur sinku awoki tambe. Mane, dikon no verspreid nan un tiki mas tantu? Nan ta verspreid, pero ya, ora inspiracion papia pa esun ei, bo tin gewoon activa. Asina mi ta wak. Mi tin, mi ta buta echt un deadline riba mi mes, pero mi ta laga cu nan bai lepia mas, sino. De como ta haci e verschil tambe, pasobra ta sinku diferente artista yorei tambe cu bo ta trahando cune. Sí. Como Pero ta. e ta, e ta facil, ta gewoon Ok. cu e tipo di artista, cu e artista aki mi ta traha e specifico sound aki of mi ta traha cierto tipo di cantica, anto gewoon Kita un bachi bisti otro. Najee Tur ta biba den un kashi toch. But sí, true. But tin Najee ta produce, but ja, Sí. es tin beta mane drop un verse aki aya Sí, tambe. sí, sí. Den e caso aki bo ta working with him as a producer of also Sí, as a producer. Okay. Okay. Mi tin un par di EP ku mi ta bezig kuné. Collab EP's anto ku producer. Mi tin cierto di nan ku ta rapper anto. Tin ku ta tur dos tambe. Sí. Esun ku Lele Man ta hybrid. Mi ku Neto dos ta produce. Ja, I nos ta oké. rap dus. Asina e project ta formando su mes. Nice, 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 nice. Ok, nos, nos a cuminsa drenta den e music talk mesora, pero Sí. un poco nos ta gusta haci semper ta, tin hende cu no conoce bo. Maar mi mama ta wak e podcast aki. Un bai e nos sa- señora. Semper nan ta bisa bes un cos. Cu bai señora, sí. E no sa ken ta Denko. So, ban bisa bo conoce mi mama, ba ser conoce cu mi mama awe. Como lo introduci bo mes? Pa di prome, mi no ta kere mi ta introduci mi como Denko, mi ta tene mi Un bai señora, Denley Suriel, mucho gusto. Mi ta un hoben, hoben di 32 aña, bo sa toch, mi ta traha den finance, pero ya, esey ta loke mi ta haci pa survive, loke mi ta haci pa biba es music. Esey mi ta biba That's p'e, good. bo sa con dus. Sea, mi a bin Hulanda ocho aña pasa, caba mi studie dos aña pasa. Anto, ben at it gewoon, corporate life. Ben slept like a motherfucker. Ma in reality check ku, wak, hopi di nos hende nan a manda nos bin, bin Hulanda, no, bo sa, hasi bo, bai hasi bo mama proud. Bai hal diploma. Ora bo kabi hal e diploma i nan ta trata bo manera un hende sin e diploma tog. Yep. That's a fact. Yep. Esei ta ta e reality check anto. Bij de, p'esei mi a traha bijvoorbeeld friu. Friu ta ta mi frustratie ku e situashon ei den un kantika. Ja. Friu ta bo lastu single wak. Sea como a kabi saka, sea wak. Pero e ta ta e gewoon hopi fada mi ta ta. Mi ta manera, bro, ke mi ta bezig kuné, bro? Si. Mi ta sinti loke bo ta sinti, pasobra mi tambe ta pasando den mesun kos. Ora bo subi e pagina di Dubo, mira kiko bo debe anto. Bo ta bisa kiko mi por genera kiko como a kabi hala aki. Ni un, ni un fractie di e number ei, ke men. Mi ta manera, God damn, bro, this was a badass business deal, bro. Pero awor aki, looking back, lo bo hasi el e otro? Bo sa, mi, mi ta bisa, ami tur hende ku ta pensa di kon lo ta si ma bai e kaminda aki, nos ta figure it out e kaminda aki, no, sa kon. Si no, bo ta bai perde hopi tempu ku e what ifs nan anto ya. Ami mira niun hende turn what ifs into money yet, so if you Good can point. teach me how, cause I got a few that I can Got a few ideas. Sa kon, Right, I got a right, few I right, can right, throw away, bo sa to? Si. Right. Banda di muziek, kiko ta algo ku bo ta hasi pa deal ku e frustration ei? So muziek ta e obvious Kushiná, answer. hoor, man. Oh, okay. Kushiná, si. Sa, Mi kiko bo ta gusta kushiná? kushiná. Bisa, kiko ta bo favorite dish? Favorite dish, mi ta kere lasagna. Ooh. I make the best one too. I love Banguera si bo ke. No, Si bo ke. Ah, bo ta bo ta keda laf dus. On brand cook off. Si bo ke, sa. Nos por run it. Si a kushiná. Mi a traha den kushina tambe, ke mi a traha hopi odd jobs. Okay. Durante e añanan pa mi survive aki riba. Santa Clara Flames, ku ta tin den Den Haag? Oh, bastante den No, Den Haag no, tampoco. Ah, mi tambe Den Haag, sí, pero Sí, ma no trae te den largo. tambe den kushina. Ma yega studia tambe un rato, ma studia, kual e ku baina ki atrobe? Na ICUC. Tourism and Hospitality Management. Studia un aña y medio ku prome ku mi a disidi, no, ku a kenda pa mi. De kon bo beland na finance, Eri? I was always good with numbers, but Ami ta ta gewoon un guy, m'a pasa den un un fase di laga bisa rebeldia, mi por bisa mi ruman. I m'a bira tata trempan tambe dus. E efect ku number mi ta bon den dje pero bo sa bo ta un actitud flo. Like bo ta muchu bon den dje pa bo actually dedica atencion. E koi ta pasa hopi. Hopi hende ta gewoon get bored because they're too smart or too good at something. Sí, awel. M'a bai pasobra m'a hoor di mi havo na Radulphus twice so Okay. Mane yeah nigga pick your shit up. Okay. Leave. M'a bai Abel Tasman. Anto na Abel Tasman mi ta tin ku djis hali tres vaknan ku mi ta falta di Radulphus. Anto E juffrouw ku mi ta tin nan a splika mi, el a el a yama mi un dia den klas. Despues lès di ku mi, kai sinta. E di ku mi, wak bo no ta bobo, pero mi ta ripará bo no gusta regla. Mi a kuminsá hari. E di ku mi, bo tin un problema ku authority. Bo problema no ta wiskunde. Mi ta mira ku bo por, pero bo no ta volg e reglanan te ku un sierto momento bo ta kuminsá freestyle. Asina mi ta ta den real life tambe. Dese nan, juffrouw McLeod, te dia djawe mi keda kòrda su nòmber. Esei ta un di e dosentenan ku mi no por lubidá nunka, pasobra el a gewoon flip the script pa mi. Despues dje dia mi a kuminsá. Exactly, el a mira ken ken mi ta komo persona, no kon ken mi ta presteer, bo sa kon? Anto, asina mi a bai di un guy ku a yega e skol ei ku vier pa wiskunde, slag ku un zeven. Anto despues dje sigui bai bai studia un koko, mati mi a bira lomba pa IBMS. Hopi aña. Ja. Hasi otro studio na hulandes, pero bo sa toch, no bes baña hulandes na nivo universitair. E no ta min That shit ain't easy even for the Dutch people, nigga. Nan mes ta struggle ke mi ta mane, kon mi ta keda kibra mi kurpa aki den hasi. IBMS ta International Business Management. Sí, ta full na ingles. Anto, ingles ta e e lenguahe ku mi ta papia bastante despues papiamentu. Dus ta ta gewoon, ja. Easy pa mi kies bai numa. Una bes mi mira como, hey, mi por cierto vaknan si den e banda hulandes, pero e lenga hulandes ku nan ta usa como e criterio pa bo hale, e ta duro. Pero sea, una bes mi bai IB, e por nan a cuminsa flow. Nos ta bin un tiki ku e desventaha ei eigenlijk. So bo ta haña, of at least ami anto. No a bai e skol ku abo san a bai ei. Ku bo tin docente ku ta por ta yu Kòrsou, Pero nan ta papia hulandes ku bo. Of bo tin esei ku ta hulandes, pero bo ta papia papiamentu ku nan bek. Dus uiteindelijk bo no ta praktika e nivel ku bo ta haña despues na skol. Anto, mi ta gaña bo, e nivo di hulandes ku ami a haña tunda e tijd ku ami a bai skol, e ta outdated by the time bo yega Hulanda komo studiante. Bo ta papia un vershon di hulandes ku no ta eksistí men mas. Ora bo papia ku un guy yòn, e fuck, understand these niggas, bro. Wola, wola, wola. Sê, tu rena, woi samba. Ah, bro. Ya ku nei. Ora mas sali yega, bo sa kon, e koi ta ta gewoon culture shock pa mi, ke men. Mi ta tin ku puntra nan ki koño boso ta bisando aki. Ai, Yeah, I get it. okay. Sí. Sa kan to update di mi tambe, bo sa kon? Mi ta kere, ya, hendenan na Kòrsou òf e instansianan ku ta yuda bo transition, e no no mester solamente yuda bo transition di manera skol, regel, BSN ku konaki, pero nan mester yuda bo kultura tambe. No sa kon lo bo por hasi ku ei, pero Esei mester ta tin moeilijk un. pasobra e hopi djentenan ku ta hasi e trabou ei, nan ta biba na Kòrsou. E ta bira difícil. Bo por bin Hulanda regularmente, si no ta hasi No. bo Ta un, e, un, no, un, no, bo sa kon? klopt. Un hende ku sa kon e kultura aki riba ta bon ta deal kuné day to day. Sea, bo no, no, mi ta feel like bo no ta haña e praktische informatie ku bo tin mester. At all. Si, bo tin un BSN anto bo ta, bo ta bankier nou, oké, great, pero Sí. awor kon bo ta go through day to day, like tipo di hende Hulandes no ta, it's just completamente different. Sea, bo mester find un way pa bo manera. Pero awor ku bo kuminsá trata mi baña bo ta schakel tòg bai bèk na hulandes? Pues Sí, esei ami ta mak esei mi ayuda mi awor. hulandes enormemente. Mi ta gaña bo. Mi no tabata, semper mi ta ta keda traha excuses dikon mi hulandes no ta manera mi ke pe ta. Sa. Pero ta gewoon pasobra mi no ta praktiké. Mi ta, tur hende ku ta papia ingles, mi pasera hopi mal dia ku bo ta papia hulandes tur ora, sea great. Nos ta kuminda Kort en otro, pero krachtig. tin no. Sea Sí, manera nan, sí. manera nan ta bisa. Kort en krachtig, inderdaad. Pero awor ke ta hopi mas fácil pa mi switch bai hulandes sin para vertaal den mi kabes kada un zin, sa no? Koe ta ta botando ku mi tin gana di papia. Sí, no, sí. Sí, mi tin awor. Si di tambe hasi mas en ingles, ta awor ku mi ta traha ku hende hulandes tur ora, mi ta Mi pone, tambe. eh, eh, mi a kansa di papia. Mi a kansa, mi ta keda vertaal ku den mi kabes, mi a kuminsá kansa. Mi a okay, yeah, I need to sit down for a Abo minute. tin un kara vriendelijk. Mi kara, bon, bo tin gana di papia ku mi. Yeah. Ja. Kara ku mi ta kana yega ku ne kèr pasa den mi orea, i nan nan ta keda E nan parkeer ta te ora keda mi nan, sali sí. di e ofisina aki. Sí. Ja. Sí. Ku nos, ku nos no a bira close ku otro, mi ta saké pa mi papia ku bo. Yeah. Ja. Yeah. Eh, Sí, mi ta I comprende. mi tur hende ora mi ta traha, mi no gusta hende keda kòmbersá rondó di mi. Man, Sí. this is fucking social hour, I'm here to make money, bro. Shut the fuck up. Sabe? Sí, dus Ja. e actitud Sí. mi tin Sí. den oficina tambe, dus I'm not the office favorite, mi ta imagina mi. Dus nan no ni sa e I ora. don't even discuss it with them to know, sabe? Ja, Mi ta worry. Dus nan no ni sa ku bo ta traha muziek. So bo ta ni papia ku nan. Sea, mi, mi, mi um, oud eh, leidinggevende si tabata Oké. sa ku mi traha muziek, sa ta echt un guy jong en toe. Pero esnan nobo ook, I don't care to share that side with them. Ja, oké. Interesting. Bo ta, bo ta haña ku ta nesesario mes pa share e parti ei? No, e ta, e ta, e ta un parti ku no ta kai bo nan. Nos ta aki den pa nos, nos niun ta drenta ofisina aki si no ta p'esei ku nan ta, nan ta paga nos dus. That's a fact. Laga nos no base, mi nos tin un amistad of nos ta famia. I don't believe in that shit. Pero e hulandesnan, tin sierto hulandes ku Si ke pa bo share hopi mas tantu di bo mes dan Esei nan oficina. tin mag di share di nan banda. Mi ta mi ta alan blij pa tende, Bo ta pero tende. no verwacht di mes un openheid ei di mi. No. Tin reciprocity, sa, ma como debo. Un tin, ma mi por share ku bo pasobra si bo si bo konosé mi dja serka bo sa ku mi ta papia hopi. Pero mi hende nan na kantor, they wouldn't know that side of me. Ja. Sa. Bo sa kon? Un amigo di nos, Brian, nos ta tin un episode kuné, anto e tambe, el a bisa ku e tambe ta struggle ku e, anto su hack ku el a haña ta manera e ta find un thing ku ta manera hopi shallow ku e ta keda papia di dje all the time, manera e ta gusta bai gym, e ta no, e ta go gym, protein, ku kos aki, pero that's not really, that's not really Ami ta ni duna. shallow shallow, abo ta como manera, ah, dame just. Seo. Si bo ke papia, papia, mati. Mi ta open pa kombersashon semper si abo ke papia, pero no verwacht Ami ta e DJ ku ta keda DJ, lokutá sí. den bo rei henter Yeah, dia na na yeah. ofisina. I'm not that guy. Pero i bo ta konsiderá bo mes introvert tambe? Sí, mi ta basta introvert. Mi mi por behave like a extrovert easily si mi ta rondó hende ku mi ta comfortable around. Anders, I'm the biggest asshole den bo kabes, pero I- Pero I'm i- cool, sa kon? Komo ta Normal. translate e koitami so bo ta den e music business? Kaminda bo ta ña bo ta un tiki mas of bo ta ña bo ku bo tin ku ta un tiki mas sosial. P'esei, si si mi tin ku ta sosial, mi ta sosial, pero no no verwacht un payaso si no. Ja. Tur hopi hende si nan ta verwacht. Vooral ku bo traha un character rondó di bo artistry ku ta rondoná di wega of so, anto hende ta kere ku you always have to be on. Anto I'ma slap, I'ma slap the shit out of somebody like that. Catch. Sa kon? Noted. No ta hasi wega e banda. P'esei mi ta mustra bo ku tin muziek anto tin ami. Abo, sí. Mi ta mi muziek tambe, pero mi ta separa nan dos mesora si. Okay. E banda ei por ta bo come over intense pa hende, pero I don't care mati. Mane, bo sa kon grow up, si bo no por deal ku e den bida, bida ta bai bati bo hopi. Hopi mas tantu ku loke ami por kind of offend you with. Offend you with, ja. Ta comprende bo. Ta comprende bo. Nos tambe a experiencia, um, bo, ja, pasobra. Kòrda nos ta entrevistá basta artista ku ta bini ku nan. Enton tin sierto artista ku tin un sierto nomber dor di nan, bo ta ser konosé ku nan, anto nan ta gewoon chill. Pero ya, tin bira difícil. P'esei e plataformanan aki ta importante, pasobra bo ta get to talk to someone long form, hende ta mira manera, oh e guy aki ta basta chill si, pero si bo mira riba kaya bo tende su freaking, bo sa, su song riba un drill beat, bo ta manera, ah e guy aki ta riba, pero that's not really. Si. Si. Ok. No, pero esei tambe, esei tambe ta um, un motibu di kon mi ta basha dje kosnan ku mi ta basha. Mi ta basha letterlijk, pasobra mi ta keda ripití Biblia kaba skibi pasobra. Nigga, that's what I know about me. Bo bai konvensé bo di e konan ku e otro hendenan ta papiando di dje. I was adjacent, but I ain't participated. Not them. nigga. Bo sa kon at least no n'e nivo ku ta ta winstgevend den muziek. Pasobra, ya, nos tin ku aseptá, e ta winstgevend den muziek. Sí. Sí, Hasta true. na papiamento ook, Sí, sa kon? sí, Like, sí. die niggas ta koe streams ku nan por biba gewoon for dje. Nan they can tell fuck you to the job that pays a minimum wage, sa kon? Ja. Generá koe tur luna ke muziek, pero. Pero bai yegi haña bo tin ku ta selective kiko bo ta share. So bo ta biba, entonces bo ta skibi, pero mi ta imaginá mi Exactly, tambe tin sowieso, un tiki sowieso. grens den esei pa bo mes. Ah, mi, mi ta konsider'é un grens, e ta gewoon un challenge di Kon mi ta bai bis'é? Mi ta bis'é semper si, pero ta abo mes pa decipher e code. Si bo si bo biba e bida, mi ta mi ta menshoná un kos asina specifiek dje vaku. Hendenan ka partisipá sa. Mes ku no sa. Partisipá. Good, bo sa kon? Right. Yeah, okay. You wouldn't know. Okay. Interesting. Okay. Ban zoom out. Zoom Ban na out. kuminsamentu. Kon kiko tabata bo upbringing na Kòrsou? Bo a lanta na Kòrsou, right? Sí. Gewoon op, groei op na Kòrsou. Kiko ta bo upbringing na Kòrsou? Kiko bo family life tabata tabata? Kiko, kon esei a kuminsá pa abo? Henter mi bida pa ami mi ta sinti m'a pas'é na Kòrsou, Sí. sa kon? Sí. Like, a pasó di Hulanda aki pa pa ocho aña kasi nuebe ke ta ke ta el a dura, e ta sinti manera un snap, pasa bo lihe, sa kon sí. el a pasa masha lihe mes, bro. Dus mi tin hopi, mi tur mi kor memories nan ta Kòrsou. Mi ta konsiderá mi mes tambe un yu Kòrsou pur. Hopi hende diskutí ku mi ki mi ki mi achtergrond ta. Dikon? Ok. Sí, dikon? Foral dominikanonan, nan tin un beef ku mi ku mi no ke aseptá ku mi dominikano. Ok. Ora bia mi bin topa ku hopi di nan, mi ta manera, I can see where she came from. I can see it, I can see it. Mi parse chamo, mi parse, depende ban di ken mi ta, mi parse nan tur, bro. I can see that. Mi kita bril aki bo, mi na nishi, mi ta den un par di marokano, mi parse nan. Ja. Ja. Osea, toch ta tin un guy ku puntra mi, di unda bo ta? Egipto? Mi di, no broer, otro banda di mundo, Kòrsou. Bo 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 pas ora bo bek Sí, Egipto mi bo bo, mi bo bo, mi blend bo, in, mi bo sí. blend in den hopi kultura, depende. Mi kria barba bek, osea, toch? I can be Middle Eastern easy. Yeah. Sí. Pero sí, back to your upbringing. Sí, back to What was that upbringing. like? E tabata great, mate. Mi a lanta den cas cu mi mama, mi wela, mi tanchi, mi prima, primo. Despues, slowly, bo sa toch tur hende cuminsa move out. Mi famia parti tata si mi no tin hopi manera echt connection cu ne, pero e hendenan cu tin, manera p'esei tin e conan mi ta menciona den cierto cantica cu manera loyalty pa mi ta sin famia pasobra tin There's a bunch of niggas with my, my last name. We got faces that look like each other, but we ain't got no bond. So, Esei pa mi, esei a defini pa mi kon mi ta mira e, e status di yamu in de familia of so. Got you. Sa kon esei ta parti di upbringing. Um, muziek semper ta ta un rol. Fe chikito mi tabata, sa kon ku e pollepel ku ta bati riba panchi. Uh, na edat yong, mi primo, un di mi primonan a siña mi um, toka, pa brass band. A bira hopi bon, hopi lié, pero mi mama no ta laga mi bai perform, dus. Okay. Pasobra bo ta I muchu had yong. a big ass chip on my shoulder when it Yeah. came to me performing music, dus una bes mi a yega na edat ku mi tabata por a bai, mi a bolbe drenta un grupo, mi a toka manera kuantu, kuater, sinku aña por ta. Enton despues dje ya grupo a plama, hopi hende kuminsá move, bin bai studia, etcetera, dus e grupo a bin kaba na nada. Anto dje nan mi tambe move, pero entre tanto mi a siña traha beat. Yeah. Ok. Ki ki software bo a siña traha beat riba dje? FL Studio. FL Studio. FL Studio shete. Ok, that's Yeah, that's way back. that's way back, si. Yeah. Ora ta FL Studio actually shete. mustra mane you can make a good beat with this shit. Mm -hmm. Yeah. Het a ziet eruit asina e, e, interfa e, e user interface en todo. Pero ja, um, En mi ta tin mi ta tin FL Studio un par di bia riba mi computer prome ku mi a siña traha beat na derecho. Mi kere men ku tur hende ta un tijd, bo ta gewoon yena. Tira pattern en tu pa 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 pa. Anto bo Ah, sè, sè, lego maya koki, delete e programa bek. Right, right, Te right. dia right. un hende siña mi kon pa bo traha ku piano roll. That was Bo ta tin after the races, despues dje. bo ta tin e, e legit. FL Studio of bo ta tin esun di crack? Nunca mati, kom op. M'a cumpra FL Studio di berdad por ta dos of tres aña pasa. Ta prome bia cu m'a actually cumpra FL Studio. Pero ya, nan tin un bon deal tambe di lifetime free updates, dus mi ta mende nega, I cracked it, I cracked it long enough, let me just buy it. Yeah. A mi download e free version, anto despues bo ta get older and then bo ta cuminsa, ah no, mi tin esun di crack, anto bo ta mende, ah fiho. No, pero Nos tur ku ta traha beat mi ta kere a kuminsá riba un cracked version. Si, si Ahí kuminsá got it. legit, hey, your parents got We money, got it. son. We got it. Put it up, put We it got up. it good. Okay. Sí. Sí, hoor. Okay. So, ba kuminsá produce, ba kuminsá mess around ku production via FL Studio. Sí, so. Ki ora e production a move bai rapping? Sinku aña pasá, hoor. Sinku aña pasá? Sinku. Okay. Oh, wow. Dus ba produce basta largu. Sí, hopi mas largu ku mi tin ever ta rap. Mi, mi no ami gueña bo, mi tin asina largu ta produce ku nunka m'a m'a pensa toen de tijd ku mi. Oh, nee, Rapping is gonna also work Sí, for sí, me, sí, sa gotcha. kon? E ta ta gewoon un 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 helder moment ku a dal mi, eureka moment, ante mi ta baña gewoon asina ku. Okay. Mi ta atendiendo un kantika, anto letra dje kantika a inspire ami mi mi prome bara. Okay. Ku ta wak bo kaya bon mi hafi. Sí, dos kos. Kiko e kantika ta ta? E kantika ei ku a inspire mi ta wak bo kaya bon di Des. Okay. Okay. No konosé fe kabes. Okay, wak bo kaya bon di Des. Keep esei in mind. Anto e prome bara ku e prome bara ku a E ta inspire kanta ta? wak bo kaya bon. Anto ami a kuminsá freestyle riba e beat. Ei, mi ta kuminsá wak bo kaya bon mi hafi. Anto despues dje Pensa, wa bo kaya bo mi hafi. Awendia ko ta grave. Mi ta mira, nigga, let me Oh, just that's write hard. that shit. Sa bo? Wet hands on my phone and shit. Right. Bira type e koi, Right. bai skol. Ora mi a bin kas bek, mi ta mira, ok, mi a break it down den mi kabes. Kon, kon un verse ta, man? Seis zin. I can fucking write 16 fucking sentences, bro. Ja. And make them rhyme. Anto, einan, ora mi bin a skibi e prome dieseis, ta ta kla. Sea. E di e rapper Sinku aña persona. pasá. Sea, Ama maar verwacht hopi mas early. No, e koe a sosode november 2019. That's E crazy. siguiente aña, den pandemia, mi a saka e prome kantika. Ku ta OnlyFans? No. No. Touchdown ta mi prome kantika. Touchdown, anto e So bo bisa OnlyFans ta bo Second. most, bo, si, Sea, anto bo that, most that was my second release ever, second release si. and the most popular song, Sí. right? That's Si, crazy. gotcha. Ki kon ku ta e feeling di manera, oh wow, kak ta mi second day out here. Bo sa, e, e, m'a sa ke kantika sin worry mucho manera kon e ta bai connect ku hende. Hopi hende bisa mi e tin mucho letra, e tin mucho ki, bo sa, pa kantika e fiesta bai yena mucho letra den dje. Pero mi ta gewoon ignorante, mati. Banda mi ta hopi koppig. Banda di muziek, ora una bes ami haña feeling ke koki ta bon, you ain't, you ain't changing that shit. Sa Cuantu- Si e tin ku fail mati, mi ta prefera fail ku mi desishon ku mi a konfia bo, anto bai dar That's mi good. pia, because I'm a hate for it. Sa That's ku good. I don't like to do that shit. Yeah. Cuantu demo of cuantu kantika ba tra prome ku ba release Touchdown? Ora mi a release Touchdown, mi por ta tin Sinku of seis kantika skibi. Ok. Tin hopi. Paso el a el a sosode tambe e e releasing di kantika bai pasobra un guy ku ta den mi cohort di aña les na Haagse a release un kantika. Bira app. Mi di kuné broer kon Kon basa koño bo bai? buta e buta koño riba Spotify. Cause I didn't know about DistroKid and all that shit back then. Mi di ku mi DistroKid bro. Mi di kuné sta yodi. Bai wak, it's like 20 dollar. Pa aña. Sora, anto mi ta, Sí. ta den pandemia, ta 20 20. Mi ta na Kòrsou, m'a bin pa study abroad na una, anto pandemia kai, des mi ta na kas. Haciendo mi lesnan gewoon remotely. Anto nos tur ta na kas, mi tin ku mi mama, mami, fia mi bo credit card. Fia bo credit card, sí. Sea, Sí. 20 dollar easy. Mati, e dia ei ta ta 29 di maart ku a sosodé, e dia ei mi a release e kantika. Mi a bai riba mi telefòn, mi ta tin dos app di manera design ku kon aki. Mi a usa un pa traha e pa hasi e portret manera kòrá plus e flip mode, e otro pa e tekst. That was my artwork. Asina mi mes a hasi tur kos. Mi That's gusta dope. e E fek beat ku tambe bajon. tambe a produce. Mi gusta e fek ku bo ta quick with everything. Sea, mi no ta, mi pensa mucho, mi bo no pensa pensa mucho at all. mucho. Mi ta manda, ku mi pa subi un kantika dje liei riba Spotify, I'ma do it. Ah, I'm, I'm, si, we live. Upload Si. 28, 29 ta ta online. That's That's how I became a crazy. rapper. Bo sa kon? That's That's crazy. fire. Yeah. So, ami ta sinta pensa manera sinku dia, si mi mester post esaki, pero pa bo ta ta, no, mi ta gewoon post esaki, anto Sí. wak kon ta bai. Yeah. Dus Ki bo no bet- ta ervaar manera duda por ta? Sowieso, pero Wak, mi ta bisa, Tur hende ta experiencia duda. Esnan cu no ta laga e duda para nan, esnan cu ta gana dus. Taba mester kies ki banda di e historia bo keda den dje. Nos tur tin duda bro, pero ki bo ta haci cune ta, of ki bo ta lag'e haci cu bo eigenlijk, ta ta defini ken bo ta. Dus that's it. Ami ta sinta duda riba e konai no. Ki bo ta kere ta e kos den bo ku lo a ku a gewoon hasi e koi? Pasobra mi ta feel like hopi Mi ta hopi impulsive wou bro. Mi ta un hende hopi impulsive. Ku tempu mi a bin siña kontrol'é si koson. Ta tur tur ora e ta sali bo di bon ta un impulsive person pero ya over time mi a bin siña deal ku ey esaki mi ta cause I tried the whole let's change who I am type approach. Dress different. Kiba, como, como, como dress different. Wearing sweaters, being, trying to be the picture, picturesque nice guy. That shit ain't work, man. Ora mi flip, mi flip toch. Bon netjes bisti. With sweaters. You still look like a douchebag, bro. A well-dressed douchebag. Dus de manier gewoon, hey, siña deal ke monster ku bo ta. Sta busca mo di cambio, bo sa kon. Anto, over time a bin siña deal ke e ban bisa anger ku mi ta sinti tur e ku kon e nai. Awor, P'esei mi ta mi ta release nan den muziek tambe. Ja. Yeah, yeah. Bo releasing Touchdown tabata un impulsive move ku a pak uit bon. Sí, Right? sí. Ki ta un momento ku bo por share ku nos kaminda bo impulsiveness a pak pak uit malu? Bo sa mi ruman, Cierto, cierto canticanan ora mi tende nan achteraf mi ta pone fuck, mester a drecha e kooi bro, pero bo sa con? Ah, un grandi wara, mi sa si bo sa ripara cu tin un cantica riba Chase Change the Game, e cantica ta caba pero e beat ta toca pa un minuut mas. No, mi no, mi no realize that. no realize it. No, mi no realize that. Pero e koe a mata mi pa dos, tres dia despues cu e album a release mati, mi ta tin idea di bah'é pa mi fix e koe. Ma hasta message DistroKid, ma message Spotify, ma tur hende mati. No ta posibel pa un artista chikito. Because I've seen niggas change their shit Sí, overnight. sí, de mi cabeza mi ta mane bo por It's possible, upload, it sí. depends on who the fuck you are. Mi sei mi sa. Sí. Sa con sen cu connections ta buta tu con eso. Mm -hmm. That's a fact. That's a fact. Sei ta e wega, dus, ja. Dus by, Gewoon by, take, maar take e LA cu pa ami como e hende cu ta oversee tur e pida nan. El a pasa nos tur su, bo sa con, su atencion voorbij. Damn, un minuut Which I daar, hate, mi ta bai man. busque hoor. I fucking hate that shit. Busque. Mi ta bai Pero- busque. Mi tin love pa e cantica que ta bai. si. Ja. Hey, rappers nan out there, bosan tin un minuut mas di friggin Ja. beat. Rap on it, Es, bro. Like, es ku ta ready pa challenge Sí. mi. Sí, toch? Oh, ami ta bai busque, goeie. That's Bai, dead bai ass. tende album pa Bai bo sa busque. ta cantica. Ya bo tin un chance tende album. So, that's a free 16 for you. Like, Sef, that's Tal dope. bai. That's dope. Okay. Pero oh, un de konan ku bo bisa wey ta um, se anger, e feeling mm. bo tin ke back de muziek. Sí. No kora den nos chemistry kwal bo ta konta tambe ku mane um, bo mester a grow hopi, so bo ta bo tabata difícil pa traha kuné. Sí. Bo por describí esei un tiki mas tantu pa nos mane kiko esei tabata den e momentunan ei? Dus, dus unwillingness to to change stuff once somebody suggests. Okay. Si bo ke traha ku un artista, ami mes a experiencié on the other hand komo rapper, si mi ke basha riba e X beat, anto sierto elemento no ta na mi gemak, mi ta puntra at least de producer, ey, nos por kambia si ta un, si ta un beat manera ku ta custom made, ey, bo por kambia tal i tal of nos por adjust it whatever, basa volume. Ami, dor ku mi ta producer tambe mi tin, Bo tin mi mas tin oido shen pa e koe. idea ku mi Yep. por bin kuné ki nos por hasi ke pida ku ta kansa mi ey, pero The average artist doesn't know that shit. Anto nan ta bira bis'é, ey no, cambia tal y tal. E koe ta kai hopi disrespectful seke producer, pero como artista I get it also. Bo komprende? Como hende ku tin ku perform riba e beat, si tin un elemento ta steek uit manera un zumpiña, that shit gon bother you performing it. Dus mi ta komprende di tur banda awo aki anto. P'esei el a laga mi krese tambe, pasobra antes ku mi ta producer so, mi tabata, sa toch? Stand on business. No, But, nigga, do snara I- kita, snara Do kita I got todo, songs from Sí. back then? Almost none. Sa Ja. ku mi no tin hopi. Paso door ku mi tabata asina vervelend pa, pa deal kuné. Sa toch? It's like thinking you're Dr. Dre before you make the fucking hits. Sa ku? Yeah, yeah. And even though, looking in hindsight, I was fucking right, dude. Because where they at now? Unda e rapper na i tambe ta Yeah. awoki. They ain't Right. nowhere to be found, dus. Yeah. Just should have fucking listened. Pero hey, Pero That's bo either tin near or there, bo sa kon bro. Ja. Bo tin e vervelo, a mi tin e tiki perfeccionista eigenlijk. E ta perfeccionista pero a la bes wak mi no ta mi no ta bisando bo hasi tal y tal of pak e tipo di beat aki an paso mi no ta tende music e fo mi ta tende mi ta mi orea ta pa mundu mi no ta sinta ta. Den mi kamber ta tende mi mes beatnan ta bisa, Sek, ai aki ta mal coño. No, ruman. Mi nsiña traha beat dor di djis tende loke tin den mi kabes. Mi a tende muzik mil aña prome ku mi ever produce un beat ku mi ta bisa bo, Sek, esaki ta un bon beat. Dus esei ta e problema. Hopi hende ta kere bo bo suggestionsnan ta bin di ego. E no ta bin di ego, e ta bin pasobra mi sa, bro. Pero si mi tin ku bai konvensé bo Ke koki ta bon? Fuck you. Yeah. Anto, mi semper ta tin e energia di I can do it myself. Anto, una bes e pidi a kristalisá, Eso they ba, sí. fucked up. Eso ba, mi Bo meta rap, komprendé? mi ta produce Mi ta mi mes, I'll produce, do mi it mes ta myself. graba, mi mes ta mix, mi mes por master. Bo komprendé? Yeah. Dus si mi traha ku bo es 'cause I want to. 'Cause I don't need a motherfucker in this life. Yeah. Yeah. Sorry. Bo sa kon no arogante bedoeld, pero m'a traha ku genoeg hende pa mi sa ku mi no mester nan tur ora. Si nos ta kis pa traha ku otro, it's because tin mutual respect. P'esei mi tin tur e featurenan ku m'a haña den un korto tempu. Tin mutual respect, plain fact, kla. Dus, manera m'a komprende, ora bo a kuminsá rap, bo a kuminsá komprende, ok, e suggestionsnan of gonna ey ta Sí, come mati, el a differently, duna mi un otro aspecto di mane, ok, ora bo tabata producer so, bo ta, bo ta mira e fi e banda di producer. Bo no tin nada di compare cune. Awor ki como mak mei tur dos banda, hell yeah, I Otro was manera. difficult, nigga. Sí. Terecht mi no a haña e featurenan of e hende no a traha riba mi beatnan tur der tijd. Enton bo tin ku, bo mester ta man enough pa aseptá tambe ku hey, I was difficult too. Ja. Nan por ta ta short sided di no di no mira e vision, pero mi tambe ta tin mi kosnan ku ta hasié imposibel pa un hende ku tin e ban bisa notoriety kaba Pa bisa back down na mi bisa. na mi trust e guy ku niun hende no konosé. It's tough. Bo It's komprendé? tough, Go sí. out there, yeah. Sí, sí. Pero then again, hende tin ku kuminsá usa nan mente, anto stoi laga popularidat ta e peil ku hende ki ta bon òf laga. So tin mil hende popular ku ta trampa, anto tin hende koño ku ta den obscurity pasobra nan no ta durf pasa over dje e drempel di duda ei. Ami nunka di mi bida m'a slow down pa drempel, ni den trafiko di bèrdat, bo sa kon? Dus e tipo di aktitut ei bo mester tin den real life pa e translate ora bo ta hasiendo sierto movenan den negoshi. P'esei businessmen a ruthless nigga. Si nan no tabata den business, they would have been probably criminals. Pasobra e level di ruthlessness ku bo mester pa bo succeed, you don't get that shit by being book smart only. Bo mester ta street smart tambe. Bo mester ta savage, for sure. Exactly. You have to be, si. Niun hende no ta yega n'e top sin trapa e koñonan ku ta e bou, mati. Helaas ta asina e wega ta set up. Si bo no ke hunga e wega, sinta na banda komo spectator. Fácil. Ja. Bo ta mira esei hopi den bo peersnan tambe? Zeker weten. Zeker weten. Wou, enton, hopi hende ta kere una bes baña un feature ku hende, ya, ta kla. Hende ta kla, bro. Bo komprende? Voor hetzelfde bo por nunka mas traha ku nan tampoko. Sí. Bo komprende? One hit, one hit wonder tambe. Exactly. Ni, ni ta eens un hit, pasobra e kantika si e no bira hit, ke Ma a kon swat, así, baña un ja. feature ku un artista grandi ku basically a flop. Sí, there's a, there's another song riba Even Spotify. worse. Exactly, whatever, sí. mati. Di un, un number onbekend ku un number bekend ku bo ta mene, it's kind of a good song. For some reason, niun hende no ta entiende tòg. Sa kon? I got a whole bunch of those, bro. Pero, Gaña bo. bo a bisa wey, bo ta un feature di un artista grandi, that's not just it. Kiko ta e otro stapnan ku bo di ku tuma komo artista? Nan mester mira, si nan tin gana yuda bo anto, nan mester mira e hunger den bo bo. Paso, wak, hopi hende ta haña e prome connection dor di un otro hende. Mane ami tambe tin hende ta traha ku sierto connections nan pa mi. Tin hende ku ami konosé mi mes, tin hende ku ta alde ta fix nan pa mi. Bo komprende? Anto bo tin ku duna gewoon, komo ta bisa, Nan mester, nan mester mira dikon e hende ki ta kere den bo. Sí. After the fact. Bo sa kon, like, ok, nos traha kantika, pero ki koño bo ta bai hasi despey a e kantika aki? Nan mi wak ke bo ta hasi ku e kantika, type shit. Bo Ke sa kon? kantika i ku bo mes kantika Ni ta eens ke kantika espesifik mati, pero ki bo ta hasi ku bo mes Ki bo ta komo, hasi ku bo komo mes? artista? Bo ta, bo ta djis warda e momento aki pa bo, pa bo relax, kick back en bo bisa, Seh, this is it. Right, no, Ami true. ta gai di makoña pasobra mi tin feature ku tal i tal i tal. Mi tambe tin un waslijst tienda ku mi por menshoná ku ta impressive as fuck, pero en ta, en ta hasi mi CV mas pisá, bro. Sí, Mi ta loke gewoon abo ta mustra hasi bo ta hasi, unda mi sí. por yega, pero ku mi ta, mi ta den mesun liga ku nan, not yet. That's different, yeah. Anto bo tin ku keda semper ke honger, pasobra ku bo kai sinta kaba bo ta sinti manera, ey no, mi a saka feature ku tal i tal. Mi ta bon kaba, bo sa tin ku wak mi drecha bo. Ke bo no ta make it bro. Tantu hende kai asina ey bro. Bo sa kon? Sa. Esei mi a skibi lonely at the top mati. That's Men hard. duro bo bai ariba, men duro bo ta kai. Dus bo sa kon laga kaka for je kabes. Si koi ta kuminsá wole stinky den bo frenta, do normal. Sea wa. Ora bo trompe kaba tambe ta kai broer. Bo enkelnan ta di heru ke men. Do normal. That's funny. Yeah wa. Take nos to un dia den studio ku Denko. Like, bo bisa bo mester keep it hungry. What does that look like pa bo? Again, bo ta kore parti di di fafel ku mi ta splika boso. Den studio mi ta hende hopi serio. Einan bo no ta mira mi ari fácil ku bo wak ami na graba behind the scenes di mi den studio laser focus. Kara frus frus, Mi si. no ta hariendo ku bo, mi no por bro, mi no sa. Wanneer mi a yega graba un un freestyle episode den un otro podcast, mati, bo wak mi kara ei, ora mi a wak mi kara after effect mi ta manda, bruh, couldn't nobody tell me shit. Pero atrobe ora bo ta intense bezig, hende no tin Gana drenta den bo energia, bo sa kon anto e koe tambe ta un parti di siña domina kon mi ta den hende, bo sa kon. Den mi kabes I'm happy, anto por ta den mi frenta i tras den pensamentu I'm good. Pero mi kara no ta reflehando esei na e momento, bo sa kon. Dus body language tambe ta un ko hopi importante den e wega aki. Un di mi favorite things ku bo a bisa den chemistry call ta ta ku laga bo problemanan personal na kas, Na kas. anto bin traha serio den studio. Exactly. Ta koko bo ta mak mi hopi often tambe ku hende ta bin bin trese men personal stuff den nan Ni music. ten ser artista, pero hopi bia e hendenan ku nan ta bin ku e extra studio. Hendenan ku ta bin hasi nada. No ta fanátiko grandi di hende extra bin studio ku bo, paso hopi bia ta un amistad ku nan ta konfia su opinion. Pero e koñonan aki no sa di muziek, mati. Yeah. Nan ta djis bo amistad. Cual ta great, ta bon pa bo tin bo support system cu bo, pero bo mester por ta den un environment cu hende duna bo un tip, mati. Un tur hende ta bisa bo, no, pero haci asina aki. Ruman, cera bo smul. Bo comprende? Si no bo taba, si sea si no taba lo ta sinta trae laptop, mati. Laga nos ta honesto cu otro. Bo no ta bay dokter bis'é con coño haci su trabou. Cera bo smul ora bo ta den mi oficina, mati. Ja. Bo comprende? Esey ta e unico problema cu mi tin ke parti ey. Mi ta mende, ah, bo man. Nos por traha cocoño, pero nos ta traha un coco, nos por sacudi cabel riba dje. Bisa seta nechi grabá, pero ami ke traha muziek cu aki dies aña nos por wak bek tende, anto e calidad no ta zona pendeu. Bo execution dje cantica ta zona manera nunca mas bay yega execute asina. Mi ta prefera cu bo ami tin e cantica cu bo, cu ta esun cu nunca mas bay yega su nivel di dje cu nos ta score below bo average. Bo sa con? I fucking hate mediocre shit. Mediocre. Bo sa con? Ja. Esey ta e unico issue y banda. Mi ta Pero bo ta prefera tra gewoon manda verses as opposed to traha den studio? Si. Cu mi tin cu graba pa bo manda e cantica pa mi. Mi no ta bin sinta den hende su studio facil. Asina bo ta mira Unless gere si, cu mi sa cu hey e hende aki ta serio bezig, nan tambe ta serio bezig, fine mate. Nos ta riba e mesun nivo di profesionalismo. E no ta bay pa bekendheid den e area ey pa mi. Ta bay pa con profesional bo ta banda di bo muziek. That's it. Pasobra mi atrobe mi ta separa. Nos por wak tin hende cu por ta mi no ke sinta den studio cu nan cu mi por hang out cu nan masha facil. Yeah. Otro tipo di ervaring. Sea pasobra gewoon nan vibe den studio ta otro. Interesting. Anto ki bo ritual ta prome ku bo kuminsá? Ah, mi sali draai un ko. Abri mi session. Ta sali ku mi tin e beat kaba. Check BPM, root note, set tur eseinan den mi recording session. Ku mi tin ku graba mas ku mi mes. Mi ta traha copy tambe di e tres channelnan mi ta traha. Kua tres channelnan bo tin standaard? Mi ta graba main voice, ad-libs ku un fill-in. Ok. Mi fill-innan ta gewoon cierto palabra di e verse pero na un octaf mas alto. For the most part mi ta grita nan, si mi ta para leu fi mic ora mi ta graba eseinan, anto nan ta djis accent den mi stem, osea ku nan ta hopi dialed back den den e mix, nan no ta nada presente. Anto mi ad-libsnan ta lokual ta complimenteer lokual mi ta bisa. Osea nan sa e e jou, e bru, sa toch? Tur eseinan mi ta keda ripiti, ta gewoon ya taglines nan ta pasá kon ku over time nan ta nan ta pega na bo. Nan ta pega, si, for sure. Sa kon? I ta sigur hopi mas recognizable despues tambe. Exactly, exactly. Anto ya, mi a hasi un minor di branding tambe dus mi ta comprende kon e pidi tambe ta yuda hende link a Ban bisa un cierto personahe na na calidad laga bisa. Sí. Si te sey bo deliver semper over time bo ta para bira Coca Cola, bo sa kon? Coca Cola, sí. Bo den. nos chemistry call ba bisa, m'a bisa ku oh, abo di nan ku si mi ke tene boom bap na papiamentu, mi ta bai tene Denko. Ba bisa ku bo ta trying to move away to some extent for di e sound ei. Klopt? Sea, pa mi no keda muchu pega un kaminda so of bo ta rekonosé mi pa un fase so di kiko mi por komo liricista i producer. Paso tur dos mi ta purba hinka den bou dje dak di Denko. Sa kon? Dus ya, kon kon mi ta splika bo koke mas duidelijk? Na mi pregunta atrobe di nobo, na mi pensa un eval super. So ami ami ta tende Denko si mi ke for the most part si mi ke tende boom bap. Si mi ke tende hende nan ta rap, anto mi ke tende boom bap. Anto aba bisa ok great, pero mi ke move away from that paso mi no ke bo. Ni ta eens move away mate, mi ke mi ke gewoon hende realisa ku I'm not a one trick pony. Bo ke diversify bo portfolio. Exactly. Got you. E portfolio ta diversified pero I'm not known for be having the diverse, bo sa kon? Si, si, si. Ta comprende bo. Pero bo ke move mas towards algo nobo of bo ke bai mas den e kibra tene wanta lòks ban ku OnlyFans? Es mas e party music. Mi ta keda den anchi na semper, pero mi ta gewoon trying out new stuff. Mane e lokual mi a toka awor tambe. Si, that's Rent free, different. rent free ta gewoon prome bia ku mi a hasi algo melodic di mi mes, bo sa kon? Si. Kon ta ta riba un hende ku a hasi e kaba ku mi ta mende, ok, mi tin un malchi kaba ku mi tin ku. Let me try it out this nigga. Ku mi tin ku manta mi mes na dje pa e kos aki funshoná. Sa. Ok. Dus ja, esei awor ku mi ta trying out melodies, aunke mi no tin e stem di mas giving den area melodico. Bo tin un stem mas asina aki, pero. Ja, mi stem ta hopi monotono, e ta hopi bas. Hopi bon pa rap. Sea, sea, tin manera un natural saturation den dje ku ta krak ku mi por splika bo kon pa turn it off, pero pa kantamento juist e hopi vibrato ei ta Kind of problematisch, pero I'm working my way around it. E loke bo play nos awor, e ta zona bon. Like si bo keda den e range ei, bo tin ku find e range Again, pa bo p'esei mi mes. ke pa hende mira ku no ora bo tende mi no ta djis ma rap. Mi me a graba e kantika ei, mi mes a mix tur hende ku ta ke riba. Anto since late mi a cuminsa experimenta di cu master tambe, pero cu bo wak mi track record Oxa Max master casi tur cos. Dus mi tin hendenan vast cu mi ta bay semper pa deliver X level di quality. Ja, dope. Esaki ta un preview di parti dos. Independent artist tambe ora. Zeker. E branding bo mester haci el mi ta kere bo ta haci tambe ora hunto cu Aldemar ora. Shout out to Aldemar, shout out to Shout out to Alde, Ace Media, Amsterdam Kartel. Tur hende mas ku t'ei pa yudansa tambe o sa kaba. Major love. Pixel Stream Media tambe ta un di e collaboratornan frekuente. Frekuente, Pimpi, o sa toch? Shout out Imo. Hopi Tur underrated. hende, sea toch? Pimpi ta hopi underrated. Pero si Angela, bo ta tin pregunta? Si, pero de kon bo a yega uiteindelijk na loke den ku ta awoki? E Bo tabata- branding wise? Sí, branding branding wise. wise, Paso oké, sí. bo E ke ta bo un ke hala collaborative for cierto effort. music tambe, toch? Sí, e ta, e ta, e ta un collaborative effort. Sowieso Esei mi a siña tabata un hopi di preview di Aldi. parti dos.